Lungdamna Lai Siangtho Marka a lian 3, a neu 13 pan 19 ciang. Mual tungah Jesu kahto a, amah a deih mite a sap khit ciangin ama kiangah amaute a pai uh hi. Tua ciangin amah in nungzuipite ci-a min a vawh 12te teelkhia a, amah tawh a omkhawm ding, lungdamna thu a tangko ding le dawite a hawlkhia dingin thuneihna za a pia hi. Tua ahih manin 12te in Simon Peter min a piak Zebedee tapa James le a sanggampa John, vanging tapate cihna ahi Boanerges ci-a min a piak Andrew, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, Alphaeus tapa James, Thaddeus, Kanaan mi Simon le amah a lehhekpa Judas Iskariot-te ahi uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.